¿Alguna vez has sentido que, a pesar de sus mejores intenciones para cuidarse, hay algo que no encaja del todo? Quizás toma vitaminas, suplementos, porque cree que le ayudarán a sentirse más fuerte, con más energía, o a proteger su memoria. Es una decisión natural. ¿Verdad creemos que más es mejor? Que si algo es natural, no puede hacernos daño, pero la realidad, especialmente cuando cruzamos la barrera de los 60 años, es que algunos de esos suplementos que parecen inofensivos o incluso beneficiosos podrían estar actuando en silencio, interfiriendo con sus medicamentos o causando efectos que ni siquiera sospecha. Piense por un momento. ¿Cuántos de nosotros compramos un frasco de pastillas porque un amigo nos lo recomendó? O lo vimos anunciado como la solución para el cansancio, los huesos o la memoria. Es una situación muy común, dolorosamente común. De hecho, y lo más preocupante es que, sin una guía adecuada, esa buena intención puede convertirse en un riesgo para nuestra salud. Especialmente cuando nuestro cuerpo, después de los 60, reacciona de manera diferente a las cosas. Puede que estén robándole el efecto a un medicamento vital que toma, o incluso generando problemas que usted atribuye a la edad, cuando en realidad son consecuencia de algo que usted mismo está ingiriendo. En este video, vamos a desvelar una verdad crucial sobre 3 suplementos muy comunes. Tan comunes que quizás usted mismo los tenga ahora mismo en su botiquín o en la despensa. Descubriremos por qué nunca debería tomarlos sin antes haber hablado con su médico. Si ya ha pasado de los 60, no se trata de alarmar, sino de informar y empoderar, para que usted tome las riendas de su bienestar con conocimiento. Quédese hasta el final para algo que le sorprenderá y cambiará por completo su perspectiva sobre la salud y los suplementos. Comencemos con el primer suplemento que merece nuestra atención y muchísima cautela. Especialmente si usted es una persona que, con el paso de los años, ha tenido que empezar a tomar medicamentos para el corazón, la circulación o, más específicamente, anticoagulantes. Hablo de la vitamina K. Quizás la conozca por su papel en la coagulación de la sangre, lo cual es cierto y fundamental. Es esa vitamina que, cuando nos hacemos un corte, ayuda a que la sangre se detenga. Y sí, también es importante para la salud de nuestros huesos, ayudando a que el calcio se dirija al lugar correcto, en lugar de acumularse en nuestras arterias. Suena bien. ¿Verdad? Es una vitamina esencial, presente en alimentos tan saludables como las verduras de hoja verde, espinacas, brócoli, col rizada. Pero aquí es donde la historia toma un giro inesperado y potencialmente peligroso para muchos de nosotros que hemos cruzado la línea de los 60. A medida que envejecemos, las condiciones de salud crónicas se vuelven más comunes, y con ellas, la necesidad de tomar medicamentos que salvan vidas, como los anticoagulantes. Piense en nombres como warfarina, que muchos conocen como Sintrom, o los nuevos anticoagulantes orales como Rivaroxaban Xarelto, Apixaban Eliquis o Dabigatran Pradaxa. Estos medicamentos son vitales para prevenir la formación de coágulos de sangre que pueden llevar a derrames cerebrales, ataques cardíacos o trombosis venosas profundas. Mantienen un equilibrio delicado en nuestra sangre, asegurando que no se coagule demasiado ni demasiado poco. Y aquí viene el problema con la vitamina K. Su principal función en el cuerpo es precisamente ayudar a la coagulación. Esto significa que si usted está tomando un anticoagulante, especialmente warfarina o Sintrom, la vitamina K puede interferir directamente con su mecanismo de acción. Es como si usted estuviera tratando de apagar un fuego con agua, y alguien más le estuviera echando gasolina al mismo tiempo. La vitamina K, tomada como suplemento en dosis concentradas, puede reducir drásticamente la efectividad de su medicamento anticoagulante. Esto no es un asunto menor. No estamos hablando de un ligero malestar.
Estamos hablando de un aumento significativo en el riesgo de sufrir un evento de coagulación grave, un derrame cerebral incapacitante, un ataque al corazón o un coágulo en una pierna que podría viajar a los pulmones. Permítame contarle el caso de Juan, un señor de 72 años, muy activo, que había estado tomando Sintrom durante años sin problemas, debido a una arritmia cardíaca. Siempre fue muy cuidadoso con su dieta, manteniendo un consumo de verduras de hoja verde bastante constante para no alterar el efecto de su medicación. Sin embargo, un día, una vecina, con la mejor de las intenciones, le recomendó un multivitamínico muy completo que ella tomaba y que la hacía sentir de maravilla. Juan, pensando que era algo bueno para su salud general, lo incorporó a su rutina diaria. Lo que no sabía es que ese multivitamínico contenía una dosis significativa de vitamina K, semanas después, en su control rutinario. El médico de Juan encontró que su INR, el valor que mide el tiempo de coagulación de la sangre y la eficacia del Sintrom, estaba muy bajo, indicando que su sangre se estaba coagulando demasiado rápido. El riesgo de un coágulo era altísimo. Después de mucha investigación, descubrieron que el inocente multivitamínico era el culpable. Juan tuvo que dejarlo inmediatamente y ajustar su medicación bajo estricta supervisión. Este es un ejemplo real de cómo algo que parece beneficioso puede volverse peligroso si no hay conocimiento y comunicación con el médico. Los nuevos anticoagulantes orales, si bien no interactúan con la vitamina K de la misma manera que la warfarina, aún requieren precaución. El principio general es el mismo si está en un régimen de medicamentos delicado. Añadir cualquier suplemento puede alterar el equilibrio de su cuerpo de formas impredecibles. La clave aquí es la concentración. Consumir vitamina K a través de una dieta equilibrada es, en general, seguro y saludable, porque las cantidades son más manejables y el cuerpo las procesa de manera diferente. El problema surge con los suplementos, donde las dosis pueden ser mucho más altas y constantes, creando un efecto acumulativo. Entonces, ¿qué debe hacer? La regla de oro es simple, pero vital si usted toma anticoagulantes o cualquier otro medicamento crónico. Nunca, bajo ninguna circunstancia, empiece a tomar un suplemento de vitamina K, sin antes haber consultado a su médico. Y esto se extiende a cualquier multivitamínico que contenga esta vitamina. Siempre. Lea la etiqueta y pregunte. Su médico es la única persona que puede evaluar si un suplemento es seguro para usted. Considerando su historial médico completo y todos los medicamentos que toma. Ellos pueden monitorear sus niveles sanguíneos y hacer los ajustes necesarios. Priorice siempre las fuentes naturales de vitamina K, como las verduras de hoja verde. Y si está tomando warfarina, mantenga un consumo consistente de estas verduras para que su médico pueda ajustar su dosis de anticoagulante en función de esa ingesta estable. Lo importante es la consistencia, no la eliminación total, a menos que su médico le indique lo contrario. Ahora que hemos desvelado los misterios de la vitamina K y su relación con nuestra medicación, pasemos a otro par que a menudo se subestima, pero que encierra un equilibrio delicado: el calcio y la vitamina D. Estos dos son como hermanos inseparables. A menudo se habla de ellos juntos y se prescriben juntos, y por una buena razón. El calcio es el pilar de nuestros huesos y dientes, y la vitamina D es esencial para que nuestro cuerpo lo absorba y lo utilice correctamente. Sin suficiente vitamina D, el calcio que consume, por muy abundante que sea, simplemente no llega a donde debe. Ambos son cruciales para mantener nuestros huesos fuertes y prevenir la osteoporosis, una preocupación real para muchos de nosotros a medida que envejecemos, especialmente para las mujeres después de la menopausia. Sin embargo, aquí es donde entra la paradoja y el riesgo. Lo que es bueno en su justa medida puede volverse perjudicial en exceso, o si no se maneja con la supervisión adecuada. Muchas personas,
preocupadas por la fragilidad ósea. Asumen que más calcio y más vitamina D es siempre la respuesta. Y no es así. El exceso de calcio en forma de suplemento, sin una necesidad real comprobada o sin el equilibrio adecuado con otros minerales, puede llevar a problemas serios. ¿Sabía que un exceso de calcio puede acumularse en los lugares equivocados de su cuerpo? Piense en los riñones, donde puede contribuir a la formación de dolorosas piedras renales, o peor aún, puede depositarse en las arterias, endureciéndolas y contribuyendo a la aterosclerosis, que es un factor de riesgo para enfermedades cardíacas y derrames cerebrales. Esto es especialmente cierto si no se acompaña de otros factores clave, como el magnesio, que es vital para la correcta utilización del calcio y para evitar su calcificación en los tejidos blandos. El caso de la vitamina D también tiene su lado oscuro si se consume sin control. Aunque la principal fuente de vitamina D es la exposición solar, los suplementos son muy comunes, sobre todo en regiones con poca luz solar o para personas con deficiencia comprobada. Una deficiencia de vitamina D es, sin duda, perjudicial para los huesos, el sistema inmunitario y el estado de ánimo, pero una sobredosis de vitamina D, conocida como toxicidad por vitamina D, aunque menos común, es una condición grave. Esto suele ocurrir por la ingesta excesiva de suplementos, no por la exposición al sol. Los síntomas pueden incluir náuseas, vómitos, debilidad, pérdida de apetito y, lo más peligroso, la acumulación de calcio en la sangre, lo que puede provocar daños renales, arritmias cardíacas y otros problemas graves. Recuerdo el caso de María, una mujer de 68 años que, preocupada por sus huesos, decidió tomar una dosis muy alta de calcio y vitamina D que su amiga le había recomendado. Después de unos meses, empezó a sentir dolores inexplicables en la espalda baja y un malestar general. Finalmente, una visita al médico y unas pruebas revelaron que tenía cálculos renales, y sus niveles de calcio en sangre estaban por las nubes. La causa era la sobredosificación de los suplementos, algo que, con una evaluación inicial y seguimiento médico, se habría evitado fácilmente. La clave con el calcio y la vitamina D no es evitarlos, sino abordarlos con una estrategia inteligente y personalizada. Antes de empezar cualquier suplemento, especialmente si ya ha pasado de los 60, pida a su médico que le haga un análisis de sangre para comprobar sus niveles de vitamina D. A partir de ahí, su médico podrá recomendarle la dosis adecuada, si es que la necesita. Recuerde que la mayor parte del calcio que necesitamos debe provenir de los alimentos lácteos, verduras de hoja verde, sardinas, y considere el equilibrio con otros minerales, como el magnesio, que trabaja en conjunto con el calcio y la vitamina D. Un enfoque equilibrado, que prioriza la dieta y el sol, y que solo recurre a los suplementos bajo estricta supervisión médica, es el más seguro y eficaz. No asuma que una dosis estándar es adecuada para usted, o que más es mejor. Cada cuerpo es un mundo y, con la edad, nuestras necesidades y sensibilidades cambian. Y así, como es crucial entender el equilibrio con el calcio y la vitamina D, existe un tercer suplemento, a menudo visto como un simple tónico para el cansancio o la falta de energía, que puede ser sorpresivamente peligroso si no se maneja con el debido cuidado. Hablo del hierro. El hierro es un mineral esencial, absolutamente vital para nuestra salud. Es el componente clave de la hemoglobina, la proteína en nuestros glóbulos rojos que transporta el oxígeno desde nuestros pulmones a cada célula de nuestro cuerpo. Sin suficiente hierro, nos sentimos cansados, débiles, sin aliento, y podemos desarrollar anemia. Y sí, la anemia por deficiencia de hierro es una condición real y relativamente común, especialmente en mujeres o en personas con ciertas condiciones digestivas. Pero aquí es donde la precaución se vuelve vital, especialmente después de los 60. A diferencia de otras vitaminas o minerales que nuestro cuerpo puede eliminar si hay un exceso,
el hierro es mucho más difícil de excretar. El cuerpo no tiene un mecanismo eficiente para deshacerse del exceso de hierro. Esto significa que si usted toma suplementos de hierro sin una deficiencia real y confirmada por un análisis de sangre, el hierro puede acumularse en su organismo, y esta acumulación, conocida como sobrecarga de hierro o hemocromatosis, es extremadamente peligrosa. Cuando el hierro se acumula, empieza a depositarse en órganos vitales, causando daños silenciosos pero progresivos. El hígado es uno de los primeros afectados, lo que puede llevar a cirrosis, insuficiencia hepática y, en casos graves, incluso cáncer de hígado. El corazón también es vulnerable. El exceso de hierro puede afectar la función cardíaca, llevando a arritmias, insuficiencia cardíaca y otros problemas cardiovasculares. El páncreas puede sufrir daños, aumentando el riesgo de diabetes. Las articulaciones pueden inflamarse, causando dolor y daño similar a la artritis. Incluso la piel puede adquirir un tono grisáceo o bronceado. El problema es que los síntomas de la sobrecarga de hierro son inespecíficos y se desarrollan lentamente, a menudo confundiéndose con los signos normales del envejecimiento: cansancio, dolor articular, debilidad. Esto hace que sea muy difícil de diagnosticar si el médico no sospecha de ello, y es precisamente por eso que la automedicación con hierro es una de las decisiones más arriesgadas que se pueden tomar. Muchas personas, al sentirse cansadas, asumen que es por falta de hierro y corren a la farmacia a comprar suplementos, sin un diagnóstico previo. Este es un error grave. Recuerdo el caso de Roberto, un hombre de 70 años que se sentía constantemente agotado y con dolores en las articulaciones, suponiendo que era falta de vitaminas o anemia. Comenzó a tomar un suplemento de hierro por su cuenta, animado por la idea de que mal no le haría. Durante meses, sus síntomas no mejoraron, y en realidad, comenzaron a aparecer otros problemas, como una leve ictericia y un cansancio que, en vez de mejorar, empeoraba. Cuando finalmente consultó a un especialista y le hicieron pruebas más exhaustivas, descubrieron que no solo no tenía anemia, sino que sus niveles de hierro eran peligrosamente altos, y su hígado ya mostraba signos de daño. Roberto padecía de hemocromatosis no diagnosticada, una condición genética que hace que el cuerpo absorba demasiado hierro, y sus suplementos habían acelerado drásticamente el daño. Tuvo que someterse a tratamientos complejos para reducir sus niveles de hierro y manejar el daño a sus órganos. La lección aquí es inequívoca: nunca, bajo ninguna circunstancia, debe tomar suplementos de hierro sin haber consultado a su médico y, lo más importante, sin una confirmación de anemia por deficiencia de hierro mediante un análisis de sangre. Su médico es quien debe diagnosticar la deficiencia, determinar la causa y prescribir la dosis y la duración del tratamiento adecuadas. Si usted es anémico, el hierro es vital. Si no lo es, puede ser un veneno silencioso. Hemos recorrido un camino importante, desvelando verdades cruciales sobre estos 3 suplementos que, aunque populares y en algunos casos esenciales, encierran riesgos significativos para nuestra salud si no se abordan con la orientación médica adecuada. Hablamos de la vitamina K y su potente interacción con los anticoagulantes, un riesgo que puede tener consecuencias devastadoras como derrames o ataques al corazón. Hemos explorado el delicado equilibrio del calcio y la vitamina D, reconociendo su importancia para nuestros huesos, pero alertando sobre los peligros de una sobredosis que puede llevar a cálculos renales o calcificación arterial. Y finalmente, hemos puesto el foco en el hierro, un mineral vital que, sin embargo, puede convertirse en un verdugo silencioso para órganos como el hígado y el corazón si se acumula en exceso sin una necesidad real de suplementación. Lo fundamental de todo lo que hemos compartido hoy es que, a medida que envejecemos, nuestro cuerpo cambia. La forma en que metabolizamos los nutrientes y los medicamentos ya no es la misma que a los 30 o 40 años. Lo que antes podía ser una ayuda,
ahora puede convertirse en un obstáculo, o incluso en un peligro si no se maneja con conocimiento y precaución. Su salud es su tesoro más preciado, y ser proactivo y bien informado es la mejor manera de protegerlo. No piense que los suplementos son una píldora mágica que resolverá todos sus problemas de salud. La base de un bienestar duradero siempre será una dieta equilibrada, rica en alimentos naturales, ejercicio regular, un buen descanso y una actitud positiva. Los suplementos son solo eso, complementos, y solo deben ser considerados cuando haya una deficiencia comprobada o una necesidad específica que su médico haya identificado. El mensaje más importante que quiero que se lleve de este video es el siguiente siempre. Siempre. Mantenga una comunicación abierta y transparente con su médico sobre todo lo que toma. Esto incluye no solo los medicamentos recetados, sino también cualquier suplemento, vitamina, hierba o remedio natural que esté ingiriendo o pensando en tomar. Muchos pacientes olvidan mencionar sus suplementos, pensando que son naturales y, por lo tanto, inofensivos. Pero como hemos visto hoy, lo natural no siempre significa seguro, especialmente cuando interactúa con otras sustancias en su cuerpo. Su médico necesita tener la imagen completa de su salud para poder ofrecerle la mejor atención y evitar interacciones peligrosas. Recuerde que pequeños cambios pueden marcar una gran diferencia en su salud y felicidad. Informarse es el primer paso. No deje de cuestionar, de investigar, pero siempre busque la validación de un profesional de la salud. ¿Ha tenido alguna experiencia con alguno de estos suplementos? ¿Hay algo que le haya sorprendido de lo que hemos compartido hoy? Nos encantaría leer sus pensamientos y aprender de sus experiencias en la sección de comentarios. Su sabiduría y sus historias son muy valiosas para toda nuestra comunidad. Si este video le ha sido útil, si cree que esta información puede ayudar a otros a proteger su salud, por favor, regálenos un me gusta. Es una forma sencilla de decirnos que vamos por buen camino y de ayudarnos a llegar a más personas que necesitan escuchar este mensaje crucial. Y si aún no lo ha hecho, suscríbase a nuestro canal. Aquí encontrará más contenido valioso y consejos prácticos, diseñados específicamente para usted, para que pueda vivir su vida al máximo, con vitalidad y confianza. A cualquier edad, viva su mejor vida a cada edad. Su salud es su tesoro más preciado. Hasta la próxima. Y cuídense mucho.